Það vinnundur, úrðum ættalega bara ansi sáttur við dagsverkið. Já, það er ekki hægt annað hérna, þetta var bara frábær vinnusigur. Besti leikur ykkur í sumar? Já og nei, nei, kannski ekki endilega besti hérna leikurinn, en hérna, við erum búin að spila marga góða leiki, en þetta hefur ekki fallið með okkur. En þetta er að detta með okkur núna. Tveir sigurleikir í röð, er hægt að fara að kalla þetta run? Við erum alveg slækir sko. Við hérna það er helling eftir á mótinu en það er gott að loka fyrir umferðinni með tveimur sigrum, ekki spurning og hérna það er hvert stig mikilvægt. En hvað ertu svona ánægðastur með í spilamennsku þinna manna í dag? Já, mér finnst bara vinnuframlagi frábært frá okkur með einasta leikmanni hérna. Hérna það er allir að djöflast og berjast fyrir hvern annan og menn eru jákvæðir og gera þetta hérna saman. Það er það sem skiptir máli í þessu. Og svona sigrar væntanlega góður upp á sjálfstraust og annað. Já, já, þetta er náttúrulega allt annað hérna, að vinna leiki heldur en kannski að tapa þeim niður á síðustu mínútum eins og hérna hefur gerst margoft í okkur í sumar. Við erum búin að vera oft með hérna unnið leiki í höndunum og missa niður. Nú erum við farin að klára dæmi sem er jákvætt og auðvitað hérna kemur sjálfstraust í kjölfari. Rétt í lokin félagsskiptaglugginn opinn, sérðu fram á einhverjar breytingar? Já, við munum þurfa að styrkja okkur. Við hérna, erum búin að senda þrjá útlendinga heim sem við vorum með í sumar og hérna þurfum að líta þessi kringum okkur. En hérna þeir sem eru fyrir þeir hérna þeir þjappa sig bara saman, þetta er alvöru karakterar og hérna eins og sérð á vellinum að menn bara stappa stálinni hvern annan og gera þetta sem lið.